Vamos, vamos.
komm wieder. Down, down, down.
Vai, vai, vai.
Come on.
Oh,
Thank you.
думай. Vamos, vamos, vamos.
Thank you.
am gollan de bami Thank you.
I'm not going to be alone. Hello.
sempre. Vai, tiriamo, vai, vai. O noi. Ok, minai, minai. E quanti anni mi fa? Prima poi le leggi in esame. Ah, ok, ok. Forgive, ninguém não banta. Ah.